Ntawm no yog nyob rau teb chaws Viaj Nam hauv lub zos Huais Loob, nyob rau lub xeev Điện Biên Phủ. Nyob rau teb chaws Viaj Nam no mas peb cov Hmoob yog ib co zoo kawg nkaus li. Cov tub cov ntxhais nyob rau lub teb chaws no mas lawv kuj hais tias lawv ua lub neej kho siab zim xwb. Lawv hnov txog peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas lauj lossis nyob txawv teb txawv chaw mas lawv kuj ua lub neej tos ntsoov seb puas muaj ib hnub twg es yuav muaj ib co Hmoob Amelikas lossis ib tug twg es yuav mus hais tias hlub lawv nyiam lawv lossis coj lawv mus nyob txawv teb chaws mas lawv kuj hais tias tos kawg nkaus li. Ces kuv mam li tso lawv hais lus rau peb saib thiab peb pom nej thiaj paub hais tias lawv lub neej nyob zoo li cas. Yiv, Yiv Yaj thiab na. Neb ib co ntxhais ne, cas tsis pom tas lawm? Tus no, tus no hu cas no? Tshuab los? Tshuav ob tug thiab ne tiag. Los tso, peb xav pom nej tag nrho li os. Cov no tib co ntxhais hluas nkauj xwb na, kaum pes tsawg xyoo li? Nej kaum pes tsawg xyoo lawm? 15 xyoo xwb os. 15, 16, 17, tej ntawd yog. Tso neb npe hu cas? Koj hu cas? Ntxhoo, Ntxhoo Yaj thiab tus no ne? Ua Yaj. Tus sab pem toj ne? Ob tug no ne? Tus no Qhua yog? Tus no, tus no yog Qhua, Qhua Tsheej, ho tus tom no Maiv Hmoob Hwj. Kuv xav tias ntshe peb cov ntxhais Hmoob Yaj. Yog koj hlub, yog koj yuav tau kuv tiag, yog koj nyiam koj hlub kuv mus ib txhis, kuv yuav hlub yuav ua koj txij nkawm zoo, tag niaj txhiab puas xyoo los kuv yeej hlub tau koj. Thov koj qhia ib los tiag, nyob hauv koj lub siab puas muaj kuv peb cov ntxhais. Peb hais ntev vauv rau nej.